Abrigu Kakau Lidun, fatin helek ba komandante das FALINTIL, Kay Rala Xanana Gusmão, subar iha vila laran, hodi hala'o servisu ba Timor-Leste nia ukun rasik an iha tempu klandestina. Uma abrigu Kakau Lidun hatuur iha aldeia Niken, suku Bairru Pité, postu administrativu Dom Aleixo, munisípiu Dili, ne'ebé hanesan mós kapitál ba nasaun Repúblika Demokrátika de Timor-Leste. Objetivu hodi kria abrigu iha uma saudozu José Acácio Thielmann, ne'ebé ho nia kódigu Buras, mak hodi sai hanesan fatin helek ba komandante Kay Rala Xanana Gusmão, hodi eskapa husi inimigu, wainhira akontese situasaun apertadu ruma. Ne'e hanesan katuas mai tiha maka foin ke'e. Tanba hanesan iha Dili laran ne'e, book la di'ak ona, nia tenke nia husu dehan agora hanoin hanusá. Ita tenke ke'e duni rai-kuak ida, se ita la ke'e rai-kuak, agora atu halai ba iha ne'ebé. Wainhira sa'e ba sira-ne'e mós, nunka ai-helek ida la iha. Ne'ebé pasiénsia, ita kala ke'e duni rai-kuak. Ne'e mak nia hodi ke'e rai-kuak oan ne'e, hola hela ho fahi oan ida. Hola hela fahi oan ne'e, prontu hodi tau hela. Se nia ke'e mak loron ida de'it nia labele ke'e hotu to. Ne'ebé nia ke'e oan, prontu mak nia sai ba halo fali servisu, ne'e nia husik hela fahi oan ne'e tun ba be, ne'ebé hanesan buat ida ema mai husu karik, ha'u bele hatán ba dehan lae. Tanba nia mós foin sai husi komarka be, ami ai buat hotu-hotu osan to, ita iha Dili ne'e osan. Ne'e mak fahi oan ne'e ami atu hodi hakiak maka hodi ke'e ne'e. Nia fila fali mai atu ke'e fali, prontu hasai fali fahi ne'e mai fali, hodi ke'e fali. Di'ak, Amor Jamen, molok tama kle'an liu kona-ba abrigu Kakau Lidun, ekipa produsaun City Feature Jamen TV hakarak konvida Amor Jamen TV iha rai-laran no rai-liur, mai ita bá rona hamutuk Señora Rosário da Conceição nia istória kona-ba abrigu Kakau Lidun ne'ebé komandante das FALINTIL Kay Rala Xanana Gusmão subar ba iha tempu okupasaun Indonézia. Mai ita akompaña hamutuk. Tanba hanesan ha'u halo tiha uma oan ne'e mak hodi sai hanesan ne'e, mas nia han fatin oan iha ne'e, hariis fatin iha uitoan ne'ebá. Hanesan situasaun normál ka atu be halo la normál mós maun, mak nia han iha oan ne'e, atu tama ba hariis fatin mak ida oan ami dada lona de'it. Hodi iha ninin ne'e, be hodi kalen mak taka. Se ne'e kalen de'it, hodi kalen mak didin. Ne'ebé mai ba saida ne'e kalen sira-ne'e mós aat ona, ne'ebé ha'u mós hanoin ba saida, ha'u mós faluk tan, maun, orsida ha'u bele hanoin barak, ha'u bele saida tanba ha'u-nia la'en mós mate ona, ne'e mak ha'u haruka ha'u dehan tenke halo tiha oan ne'e para ha'u mós sente ba mós hodi kontente uitoan, se lae mak hanesan ne'e hela de'it ha'u bele saida ne'e. Tuir loos karik maun, ha'u labele ko'alia. Sin, ha'u labele ko'alia, só ha'u-nia la'en mak bele ko'alia. Ha'u-nia hatene te'in, prepara ba dadeer, meiudia, kalan ba nia de'it. Mas atu halo servisu saida-saida, ha'u-nia la'en mak bele hatene. Mas to'o ohin loron nia husik hela buat ida todan ida-ne'e mai ha'u. Atu di'ak ka aat mós ha'u hasan duni ba. Ha'u atu esplika loos ka la loos mós, ha'u hatán ba. Sin. Ne'e mak ha'u hanoin kuandu tuur hanoin barak. Ne'e mak ha'u dehan, ida oan ne'e kalen ne'e bele sobu ba. Sira mai fali iha ne'e dehan agora nusá mak ita, ida-ne'e ami mak mai karik bele la sobu ida, ha'u dehan ne'e maun. Ha'u faluk tan, ha'u bele moris ho ida hanesan ne'e, ha'u sente la di'ak maun. Ne'e ha'u sente ba dehan ne'e ha'u bele dada ha'u-nia mate ne'e mai besik ha'u de'it ona. Ne'e mak ha'u mós halo tiha oan ba ne'e ne'e. Ne'ebé hanesan buat ida nia han fatin oan ne'e, atu tama hariis fatin mak oan ne'e, maka ne'e mes maibé nia tama hariis fatin mós, ha'u la husik nia iha sai ba liur ida. Ha'u tau iha be ne'ebé ke saida ne'e mak, ha'u hi'it ha'u see ba ne'e kotuk ha'u hodi ba ke'e rai-kuak mak ha'u fakar ba. Sin, ne'ebé ha'u la husik halo nia sai. Tanba ida-ne'e, mai iha ha'u-nia uma mes hotu-hotu nian. Ne'ebé bele buat ruma, ne'e ha'u ho nia la'en la hatene loos. Ida-ne'e mak ha'u-nia servisu ba ida. Abrigu Kakau Lidun ke'e husi saudozu José Acácio Tilman ho nia família iha tinan 1991, hodi subar komandante das FALINTIL, Kay Rala Xanana Gusmão, ne'ebé mai husi ai-laran, hodi halo servisu iha sidade laran, ho servisu komandante Kay Rala Xanana Gusmão nian iha vila laran, hanesan mós polítika no estratéjia ida hodi halo mudansa funu Timor nian husi ai-laran mai vila laran, ho nia objetivu mak Timor tenke ukun rasik an. Ba ha'u ida-ne'e, sin, estratéjia ida. Estratéjia atu transfere luta ne'e mai iha luta frente armada, mai iha frente urbana. La'ós atu hamate frente armada ninia papél. Frente armada altura ne'e sai ona hanesan de'it ahi-wa'in ida ne'ebé maka lakan nafatin iha ai-laran. Maibé polítika ne'e hala'o ona husi sidade. Iha frente urbana ninian. Ou bele frente klandestina altura ne'ebá. Tanba ne'e mak ita-nia maun boot Kay Rala Xanana Gusmão tun mai iha Dili, ita-nia saudozu maun Hudu mós tun mai iha Dili, i no ita-nia líder sira seluk mós tun mai Dili, ikus mai tun mai Dili hotu. Iha mai Dili i balu iha zonas urbanas. Portantu, ita buka atu intensifika altura ne'e, luta ne'e iha frente klandestina, iha frente urbana. Konta ho apoiu ita-nia frente klandestina, ita-nia populasaun, ya. I ha'u-nia estratéjia ne'e efetivu liu, efetivu liu, tanba susesu, tanba iha altura ne'ebá mak iha buat barak akontese iha sidade laran, i informasaun, kanalizasaun de informasaun ba iha rai-liur ne'e barak tebes i fasil tebes ba. I depois apoiu ba ita-nia frente armada, ita-nia FALINTIL sira iha ai-laran mós la'o mós di'ak tebes. Tanba ne'e ita-nia luta ne'e altura iha anos 90, ha'u bele dehan anos 90 ne'e nian mai to'o ukun rasik an ne'e, ninia baze ne'e iha ona frente klandestina. Iha abrigu Kakau Lidun, Komandante Kay Rala Xanana Gusmão hala'o servisu hamutuk ho responsaveis frente klandestina sira, mak hanesan Señór Constâncio Pinto, saudozu Lasama, saudozu Dusae, saudozu Madeira, saudozu Cândido, saudozu Sabalai, no responsavel frente klandestina sira seluk. Maluk sira, fatin abrigu ba ita-nia Komandante Kay Rala Xanana Gusmão iha sidade laran hamutuk haat, hanesan abrigu Kakau Lidun, abrigu Lakoto, Lahane, no ikus mak abrigu Fatumeta. Fatin hirak-ne'e mak sai mahon no helik ba Komandante Kay Rala Xanana Gusmão hela hodi hala'o ninia servisu iha tempu klandestina. Iha abrigu ne'e vizita la iha, só sira mai be hanesan halo servisu mai. Sin, mai. Ne'e señór be Constâncio Pinto, depois ho tan señór be Sabalai agora mós mate ona, agora ho tan señór be Lasama, ho tan señór Dusai ho Madeira, ne'e mós mate ona. Sira-ne'e mak mai halo hanesan mai mós la'ós vizita, ne'e mai hanesan servisu. Lori mai iha ne'e ne'e señór be Augusto ho nia be ferik-oan, ho tan maun, agora maun sira-ne'e prezidente daudaun ne'e. Di'ak Amores GMN, tuirmai ekipa produsaun mós hakarak konvida maluk telespetadór sira hodi rona istória heróiku ne'ebé konta tuir husi Sekretáriu Komité Ezekutivu CNRM, Frente Klandestina, Señór Constâncio Pinto, ne'ebé iha tempu rezisténsia servisu hamutuk ho Komandante das FALINTIL, Kay Rala Xanana Gusmão, iha abrigu Kakau Lidun. Mai ita bá akompaña hamutuk. Di'ak, ohin, dia 8 de dezembro 2021, ha'u iha priviléjiu ida mai vizita fali fatin ida ne'ebé maka ha'u subar ba, ne'e iha uma iha Kaukaulidun, iha ita-nia saudozu Acácio Thielemann nian, i ha'u, ohin agora daudaun ne'e ha'u hamriik iha kuartu ida ne'ebé mak ha'u toba ba. Kuartu ne'e ha'u pasa tempu barak iha ne'e, iha altura ne'ebé maka difisil tebetebes, bainhira ema tenta buka atu kaptura ha'u, ema ke militár Indonézia tenta atu kaptura ha'u, tanba ha'u-nia envolvimentu iha Frente Klandestina, altura ne'ebá hanesan mós sekretáriu ezekutivu, ou sekretáriu Komité Ezekutivu CNRM/Fretilin iha Frente Klandestina. Durante tempu ne'ebé ha'u subar iha ne'e, iha momentu ida ke ha'u sente hanesan atu parese to'o ona tempu para ema atu kaer ha'u karik. Iha meiudia ida ha'u toba hela iha ne'e, ulun see hela ba kama hanesan ne'e duni, pozisaun hanesan ne'e duni, ha'u toba hela, liman bá hela iha ha'u-nia matan, derrepente ha'u haree Indonézia tesik mai, ho kamufladu, militár, tesik mai, mai nia hamriik hela iha janela ne'e, hodi hateke hela mai ha'u. I altura ne'ebá hatene, sira buka ha'u iha fatin hotu-hotu, ha'u-nia foto sira espalla ba fatin hotu-hotu, buka ha'u. I ha'u deskonfia katak nia mós la'o atu buka ha'u mós. Mas altura ha'u toba hela i nia la rekoñese ha'u. Karik altura ne'e mak nia rekoñese, nia parese nia halo problema kedas iha fatin ida-ne'e, ya. Maibé, felizmente la akontese, ita-nia matebian sira-nia klamar ne'e boot tebes, sira. I se la sala, altura ne'e, depois nia haree tiha ha'u hotu, nia tesik ba iha uma oin, neka altura ne'e ki'ikoan hela, nia ema boot mak ne'e husu nia, hatudu foto, nia foto ba neka, neka dehan de'it ha'u la hatene ema ne'e, ya. Ne'ebé ita haree katak neka altura ne'e, ita ko'alia kona-ba envolvimentu labarik sira-nian iha funu ne'e, ida-ne'e papél importante ida tebes. Ida-ne'e. Ne'ebé ne'e fatin ida-ne'e, ha'u bele dehan fatin istóriku, la'ós kuartu ne'e de'it, mas uma ne'e tomak, ya. Sin, ha'u iha ne'e fatin ida-ne'e ha'u mesak ho maun boot Kay Rala Xanana Gusmão, klaru ke ho família, ne'e, ho ita-nia maun saudozu Acácio Thielemann, ho ita-nia ferik-oan neka, ho tan maun Acácio ninia alin balu iha ne'e para ajuda, ya. Mak ne'e de'it, la tan ema seluk, la iha seguransa ruma iha ne'e ka, la iha, ami na'in-rua mesak de'it, ho be mana Rosária no Acácio matebian, ya. Iha ne'e kuartu ida ne'ebé mak ita-nia maun boot Kay Rala Xanana Gusmão toba ba, no halo servisu mós, ne'e. I dala barak enkontru sira klandestinu ne'e, ho líderes klandestinu sira-nian mós iha ne'e hotu, iha fatin ne'e. I dala ruma iha mós liur, kotuk ne'ebá iha sala jantár ne'e nian. Ne'ebé mas, maibé servisu barak ne'e hala'o iha fatin oan ida-ne'e, ya. Iha ne'e altura iha mákina be, misalnya, mesin ketik ne'e, ida mós iha ne'e, de vez em quando maun boot Kay Rala Xanana Gusmão halo, nia hakerek, buat sira-ne'e hotu, mas nia dala barak nia hakerek ho liman. Iha fatin ida-ne'e mak ami na'in-rua mós servisu ba, mas ba fora kontuan, enkontrus barak tebes, barak mak enkontru iha ne'e, ho ita-nia líderes be klandestinu sira, hanesan Dau Sabalai sira, buat sira-ne'e hotu. Ha'u iha enkontrus barak ke ha'u la partisipa, preferénsia ne'e hanesan para ita labele koñese malu, ne'e, ita bele salvaguarda nafatin seguransa ba ita-nia an iha rede klandestina nian. I iha ne'e fatin ida-ne'e, iha altura ida ami na'in-rua servisu hela iha ne'e. Depois de masakre ne'e, ami rekolla ne'e, Komité Ezekutivu, membru sira hotu ho sira seluk ne'e, rekolla fali dadus kona-ba ema hira mak lakon, ema hira mak mate iha Santa Cruz ne'e, durante 12 de Novembro ne'e. Masakre 12 de Novembro nian ne'e. Entaun, iha loron ida ami na'in-rua halo hela verifikasaun ba dadus sira-ne'e, ba lista sira-ne'e, i altura ne'e lista barak tebetebes, ema kuaze 600 ida hanesan ne'e, iha lista ne'ebé mak ami simu ne'e. Ne'ebé ami sei halo hela verifikasaun para atu haree ema ne'ebé mak hanesan, por ezemplu, lista ruma mak naran repetida, hanesan António ne'e mak haat lima, António Mendonça, por ezemplu, ne'e mak haat ida, entaun ita asume katak iha ida mak António ida de'it, ya. Ami na'in-rua sei halo hela verifikasaun ba lista ne'e, derrepente RT baku odamatan oin ne'e. Baku odamatan oin ne'e dehan, "Hei, ohin ne'e abri masuk desa, ne'ebé husik loke odamatan sira-ne'e hotu para abri bele tama iha uma-uma sira-ne'e." Ami na'in-rua sink rona ida-ne'e. Oh, ne'e lamas be dokumentu sira-ne'e hotu. Buat sira ne'ebé mak iha ne'e, ami rau de'it, soe tun ba iha kuak ida iha uitoan sorin ne'e, kraik, sira ita bá haree. Para bele evakua tama ba iha ne'ebá. Ya. Loron. Ne'e iha 91. Não, 92, 92 nia laran, ya. Tanba masakre Novembru 92. Se la sala iha fulan Janeiru, Fevereiru nia laran sira-ne'e akontese ne'e. Ya. Ami na'in-rua lamas be dokumentu ne'e halai ba rai-kuak, ita-nia maun Kassim Matebian, ami tun tiha ba, i tahan iha be, ne'ebá kuaze loron metade do dia ami na'in-rua iha hela okos ne'ebá. Ya. Ya. Portantu, atu dehan kuartu ne'e maka ita-nia maun boot ke relasiona no maun toba ba, i halo enkontrus, no halo servisu, sira kontaktu sira ho atu liur fali ka ho rai-laran, ne'e iha ne'e hotu, ya. Ya. Ne'e eskada ida, mas ne'e la'ós eskada, hanesan ne'e kuak ida ne'ebé maka entrada ba kuak, ba abrigu. Ne'e mak ne'e. Dudu eskada, eskada ne'e mai, ami na'in-rua bele tun ba kuak, kuak ne'e tun tain toba kraik. Mas iha ne'e hanesan só iha situasaun emerjénsia ne'e. Kuandu situasaun ne'ebé maka la di'ak ona ne'e, la di'ak sente katak sira hanesan ohin ha'u konta, katak ema atu mai aviza. Aviza katak Indonézia sira sei tama sai uma iha altura ne'ebá ne'e. Ne'e mak ami na'in-rua halai tun ba kraik. Kuandu tempu livre ne'e, iha ne'e, iha de'it kuartu laran para servisu. Ne'ebé ne'e, dada sai ne'e mai, altura ami na'in-rua halai tun ba ne'e, maun Cássio, dada sai mai, ami na'in-rua tun ba. Tun mós kloot loos ne'e. Altura ne'e komu krekas be, ne'e, ami na'in-rua krekas hotu be tun ba be, nia dona ne'e tun ba. Tun ba agora, iha abrigu ne'e iha to'o kraik ne'e. Ba tain to'o kraik. Depois iha kuak-oan ida. Para dada iis de'it. Kuak-oan ne'e sai ba ne'ebá. Mas ida de'it, kuak ida de'it. Ne'e para dada iis bele sira. Ne'ebé ne'e, sira ne'ebá taka hotu, rama, taka hotu kala. Taka hotu, ida tun ona kan. Ne'e tun tama. Ne'e tun mas ne'e de'it. Ne'e mak fatin subar. Be ita-nia maun boot Kay Rala Xanana Gusmão nian. I ha'u iha priviléjiu ida para atu hamutuk ho nia iha kuak ida-ne'e duni. Iha altura ida, ema rona ema atu mai be tama uma ne'e. Militár sira atu mai tama uma ne'e. Entaun ami na'in-rua tun tiha ba ne'e. Maun Cássio. Oke, Pak. Ami na'in-rua tun mai ne'e. Imi haree kuak mak ne'e. Kuak-oan ida-ne'e, altura kuak ida de'it. Sá di'ak ka sá? Nos. Mak ne'e duni. Mak sira mak. Ne'e armáriu iha ne'e. Imajina armáriu iha ne'e. Ne'e, armáriu iha ne'e. Atu toba la di'ak. Altura ne'e la iha bidi. Parese bidi ida mak ne'e, ha'u la lembra tiha ona. Altura armáriu iha ne'e. Loron tomak ida. Armáriu fumadór ida. Agora iha ne'e na'an-to'o eletrisidade la iha. Lilin de'it. Ne'ebé rai ida manas hanesan ne'e. Armáriu fumadór hotu. Armáriu, epá. Ita fuma itu. Ne'ebé, epá, ita fuma mas ahi sora la sai, pá. Nia dehan lae, sunu de'it lilin. Ne'e ami sunu tiha lilin. Sunu lilin armáriu fuma. Oh, lilin manas maka. Hotan tabaku suar. Armáriu kosar. Metan suli. Ne'ebé armáriu iha ne'e. Husi tuku 10, na tuku 9 ida. Tuku 9 dadeer-saan to'o tuku 5 lokraik. Bainhira rona ba situasaun kalmu ona. Rona ba, ita-nia saudozu Akasi Matebian. Kuir ona be. Kuir ona be. Hanesan ne'e. Odamatan ne'e. Dala kleur nia loke nia dehan maun, maun boot. Bele sai ona be. Ne'e mak armáriu ida sai ba. Sai ba liur. Ya. Portantu, felizmente, iha loron ne'ebá ne'e, ida be sira atu mai tama uma ne'e, sira la mai ida. Sira la mai. Ne'ebé, ne'e buat hotu, ita bele dehan katak matebian sira taka sira-nia dalan, taka sira-nia hanoin, sira la mosu mai fatin ida-ne'e. Prontu, ami sai ba, nia uluk, ami tuir. Iha ne'ebá mak ami la fahe malu. Ba fali, muda fali ba abrigu ida iha Laha ne'e iha maun Jorge Telala sira-nia uma, ya. Mana Aliansa sira. Sira-nia uma iha Laha ne'e mós, ya. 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 Ne'ebé istória, entaun kuandu abrigu ida-ne'e, abrigu ba, abrigu funu nian, ita mós bele hatene katak karik altura ne'e maka akontese karik ita-nia maun boot ne'e ho armáriu ne'e, konsekuénsia mós boot ne'e ba iha família. Maibé ita haree katak, ba ida-ne'e, maibé ida-ne'e hatudu katak família ida-ne'e iha dedikasaun tomak duni ba rai ida-ne'e, hodi defende sira-nia líder, atu bele garante kontinuidade funu ne'e to'o ukun rasik an. Ida-ne'e maka importante la halimar mai ita, liuliu ba iha jerasaun foun, atu bele hatene istória, buka hatene istória reál kona-ba luta ba independénsia ninian. Ya, la'ós fasil, ya. La'ós fasil. Klaru ke ida-ne'e abrigu ida, iha mós abrigu seluk, ya, i espero ke irmaun sira bele halo mós entrevista iha fatin seluk. Sin, ha'u hatene mak ne'e, ida mak iha kraik ne'ebá. Ida mak ne'e, ida mak iha kraik dioseze nian ne'e, sal tijolu nian ne'e, katuas Rangel sira-ne'e, katuas hela ne'ebá, subar ne'ebá. Maibé abrigu hanesan ne'e ida mak ne'e, ida mak iha Laha ne'e. Laha ne'e be mana Aliansa sira-ne'e. Ida la kotu. Ida la kotu, ne'e iha ikus mai mak sira parese prepara tan fatin sira. Maibé altura ne'ebá tanba buat be ita dehan be ultra sekretu, ne'e? Ultra sekretu. Ne'ebé ema ida rua de'it mak hatene. Dala ruma ha'u mezmu hanesan líder ne'e, mas labele hatene. I lakohi buka atu hatene tan. Ya, lakohi buka atu hatene tan. Tanba bele iha deskuidu, ne'e? Karik iha kapturasaun ruma, ka buat sira-ne'e hotu. Kuandu la tahan ne'e bele, la tahan ho torturas, buat sira-ne'e hotu, bele ko'alia sai. I la di'ak, la seguru. Tanba ne'e mak, iha ha'u hatene loloos ne'e, abrigu ida mak ne'e, ida mak iha Laha ne'e, ne'e halo, ida kraik ne'e iha tijolu, fatin be hanesan halo tijolu ba ne'e, dioseze nian. Fatin seluk tan? Fatin Fatin seluk kapitál Dili ha'u ladún iha koñesimentu, ha'u koñese maka rua ne'e. Karik iha tan abrigu balu ke sira prepara depois de ha'u sai tiha husi Dili, husi Timor ba Portugal. Ba ha'u ida-ne'e, sin, estratéjia ida. Estratéjia atu transfere luta ne'e mai iha luta frente armada, mai iha frente urbana. La'ós atu hamate frente armada ninia papél. Frente armada altura ne'e sai ona hanesan de'it ahi-wa'in ida ne'ebé maka lakan nafatin iha ai-laran. Maibé polítika ne'e hala'o ona husi sidade. Iha frente urbana ninian. Ou bele frente klandestina altura ne'ebá. Tanba ne'e mak ita-nia maun boot Kay Rala Xanana Gusmão tun mai iha Dili, ita-nia saudozu maun Hudu mós tun mai iha Dili, i no ita-nia líder sira seluk mós tun mai Dili, ikus mai tun mai Dili hotu. Iha mai Dili i balu iha zonas urbanas. Portantu, ita buka atu intensifika altura ne'e, luta ne'e iha frente klandestina, iha frente urbana. Konta ho apoiu ita-nia frente klandestina, ita-nia populasaun, ya. I ha'u hanoin estratéjia ne'e efetivu liu, efetivu liu, tanba susesu, tanba iha altura ne'ebá mak iha buat barak akontese iha sidade laran, i informasaun, kanalizasaun de informasaun ba iha rai-liur ne'e barak tebes, i fasil tebes ba. I depois apoiu ba ita-nia frente armada, ita-nia FALINTIL sira iha ai-laran mós la'o mós di'ak tebes, ya. Tanba ne'e ita-nia luta ne'e altura iha anos 90, ha'u dehan anos 90 ne'e nian mai to'o ukun rasik an ne'e, ninia baze ne'e iha ona frente klandestina. Nah, altura ne'ebá ne'e, ya, hanesan ha'u, joven barak mós hanesan ha'u, espíritu hanesan de'it. Katak ami altura ne'e, ami ekipa ida forte. Liuliu jovens estudantes husi Externato de São José. Ita bele dehan katak frente klandestina ne'e, ya, hahú atu mobiliza ne'e husi Externato de São José. Ami ne'e desididu atu kontribui ba luta ida-ne'e iha frente klandestina. Ya, tanba ne'e mak la ta'uk konsekuénsia sira mak ami atu simu, prontu altura ne'e atu simu. Maske hetan presaun husi militár ne'e, intelijen, polísia. Sin, la hakfodak ida-ne'e, ya. I ha'u rasik, haruka mós makaer, ba kastigu hetan torturas iha ne'ebá, i klaru ke buka nafatin atu defende interese nasaun ida-ne'e nian, i defende nafatin ita-nia maluk sira ne'ebé maka envolve iha frente klandestina, frente armada, inkluindu ita-nia maun boot Kay Rala Xanana Gusmão, ita-nia maun saudozu Mahudu, no líder sira seluk tan iha frente armada, iha mós frente klandestina. Amores GMN TV iha rai-laran no rai-liur, molok atu taka City Feature edisaun ne'e, sei iha mós mensajen husi Na'in ba Abrigu Kakau Lidun, Señora Rosário da Conceição, no Sekretáriu Komité Ezekutivu CNRM, Frente Klandestina, Señór Constâncio Pinto. Ba Amores GMN TV, liuliu ba jerasaun foin-sa'e sira, hodi hatene katak luta timoroan nian hodi hetan ukun rasik an, liuhusi prosesu ida ke naruk no susar tebes. Lori mate no raan mak sosa ukun rasik an ne'e. Di'ak, ida-ne'e mak istória badak kona-ba abrigu iha Kakau Lidun, iha saudozu Acácio Thielmann nia uma, ne'ebé fó protesaun ba ita-nia líder karizmátiku Kay Rala Xanana Gusmão durante luta ba ukun rasik an. I klaru ke ha'u mós iha priviléjiu atu subar iha fatin ida-ne'e. Ida-ne'e istória badak. Iha mós istória sira seluk envolve durante prezensa maun boot Kay Rala Xanana Gusmão nian iha fatin ida-ne'e, ha'u-nian mós. I klaru ke buat istória barak bele konta. Maibé atu hakarak hatete de'it ba joven sira hotu. Liuliu ba jovens iha 2002 nian, ne'ebé moris depois de restauração de independência. Ida-ne'e atu hatudu ba joven sira katak prosesu ukun rasik an ne'e la'ós prosesu ne'ebé maka fasil. Ne'ebé prosesu ne'ebé mak liuhusi sakrifísiu oioin hodi to'o iha ida-ne'e. Tanba ne'e mak importante tebetebes ba joven sira atu aprende no buka hatene istória kona-ba luta ukun rasik an nian. Atu nune'e espíritu patriotizmu ne'ebé mak iha husi ita-nia avó sira, ita-nia tian, ita-nia inan-aman sira, ita-nia maun-alin sira, uluk ne'ebé terus ba rai ne'e bele kuda metin nafatin iha joven sira-nia fuan. Bainhira ita-nia espíritu patriotizmu ne'e forte, maka ita hadomi ita-nia rain, ita-nia povu di'ak liután. Nune'e ita bele kontribui ba dezenvolvimentu Timor-Leste, no dezenvolvimentu povu doben ida-ne'e. Mak ne'e de'it, obrigadu barak. Sin, ha'u-nia hanesan, ha'u-nia lia-menon mak ida-ne'e. Ha'u hakarak hatete, fó hatene de'it ba Estadu, Estadu tenke tau matan ba mós abrigu hotu-hotu. Abrigu hotu-hotu, keta balu hanesan buat ida, balu mai ho moe, balu mai ho saida ne'ebé sira la mai, prontu, Estadu tenke hakbesik an ba hodi haree mós abrigu ne'ebé ke atu iha funu laran ne'e. Atu iha buat seluk maka ne'e, hanesan ha'u konta tuir de'it mak orsida ha'u temi balu, balu ha'u la temi mós, ladún di'ak to. Ne'e mak hanesan, iha ne'e barak. Kuandu katuas boot iha ne'e ona ne'e, barak mak halo servisu. Ne'ebé ha'u temi de'it hanesan ne'e, ba se hanesan buat ida keta hanesan ha'u-nia lian la kona-ba tuir ba sira-nia hakarak ba hanesan buat ida, ha'u la temi ba ida, por ida-ne'e maka keta sira hirus karik, hanesan ha'u husu deskulpa barak ba maluk sira ne'ebé ke halo servisu atu iha ne'e.